هذا الحبيب أخقر غاندي الحمد لله وحده هو الأول والآخر والظاهر والباطن الأمدي الأبدي الأزلي سرمدي ثم الصلاة والسلام على عبد الله بن عبد الله نبي الله وخاتم رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبع بإحسان إلى يوم الدين ويفارين شيران كما تحقر غاندي sirake be aneti ko lintengina dakham muntangin way khana ke taxenga kahinatu yatrib wa abdullah dhabih oga taxe ke belenki yatrib doma medina doma ya xare ke be ga dono ado abdullah ke be ga xaw khusni faren papa فلما أخبرها عبد المطلب بالأمر قالت الكاهنة أمهلوني اليوم وارجعوا إلي في الغد حتى يأتيني قريني فأسأله كان الكهنة أو الكهنة والعرافين علاقتهم مع الجن تسأل قرينها أي الجني الذي تتعامل معه فتركوها ورجعوا. قلنا أن عبد المطلب جد النبي صلى الله عليه وسلم ولد في يثرب المدينة المنورة يتيم الأب عند أخواله بني نجار. الآن عبد المطلب كان من عادته إن وصل مدينة المنورة ذهب لزيارة أخواله وتجول في أسواق المدينة. لما خرجوا من عندها لم يذهب عبد المطلب لزيارة أخواله من بني نجار ولم يذهب إلى أسواق المدينة يتذكر طفولته فيها. كان مشغول البال بمصير ابنه عبد الله فقام يتضرع ويدعو الله أن يوافقه لما يرضى. مدينة دوما يخرك أد عبد الله ذبيح مثلا جنبا يكم جمع عبد المطلب يجي في دوما يخرك يجري خيبر أردوما يخرج كأدام خكوم غدانا خبارة جام خبي فاين ناكي يخرج يردو تقادنا خارين نقول ندو خمبنا يعني خداع لقي خمبنا خناري مي مكبر لماكي ميسال لماكي ماكين قالي ناترلي كونا كبر لما دوما ندو فاين نانو أيتو alaka begi do jin alaka begi ma kenni alaka ni do jinani na yo jinani yangol nyanga do me ko iro jinani yanga jangi kap ikapallo mo jinani ati khadaga khumna khanari amel min kapal makendari na trndi aga do jinna ke ko aro jinna be ga gol nyanga do er wara iraga kato bila daga wonan cimmandi takhfan ko wonati abdul muttalib فارن كسمة أتري يانا ساري مدينة حكي نوني أنا إلا كتسيران بوفنانا عبد المطلب ساري مدينة يتيم يعني فابينغا تلي جاغون نوخوا خايل بونو كيلي كن مساخي نتيجين تنغتي أتري يكاوني نوخونا بني نجار. ساسا عبد المطلب واتشا ani gelle Abdul Muttalib la danga nda jofe Medina ateli kawlu ku ateli ziyara ateli begi suya ana to yile de saxani Medina saxando meno ko ay non to kan ka unkara ande be asyamulla bayeni ngudono nga matugu nu dono nga ma khoro ngudono nga kawnu dono kawtugu nu kaw khoro kismeni kaweli ngeni sa egri akhareke no khonga Abu Talib Abdul Muttalib go dem kebe agatele kunyi daga yile saxanga am kende ber amregi kawnu begi kawni ya ken kota bani Najjar amrega yile saxanga kunoga simmene igeni tugunda khonga dononga amakata kende ber akota shughlan tianyi mo osri te xibaare kebe ga
aram meke khibare mbega kamana kinga baranga kinga kamana entre kinyane shugulanti Abdul Muttalib migra sigi aga Allah subhanahu wa ta'ala nyagana aga la kharu khasana katta Allah subhanahu wa ta'ala ya aganda igemalle maw agandi gumundi funga kebi aga dungene رجعوا في المدينة في اليوم الثاني رجعوا في اليوم الثاني إلى الكاهنة فقالت لهم قد جاءني الجواب كم دية الرجل عندكم إذا قتل أي رجل منكم قتل الرجل كم تدفع ديته ما قبل أن يرضي أهله قالوا نعطيهم 10 من الإبل قالت إذن تقدموا صاحبكم تعني عبد الله وتقدم 10 من الإبل واطرحوا القدح أي تكتب اسم عبد الله على القدح الأول وعلى الثاني تكتب 10 من الإبل قرعة واضربوا عليها وعلى صاحبكم القدح فإن خرجت عليه زد من الإبل 10 وإن خرجت عليه زد أي زيدوا من الإبل 10 أخرى اعملوا قرعة بين عبد الله والعشرة من الإبل فلو خرجت القدح في القرعة باسم 10 من الإبل فقد رضي ربكم بالفداء فإن خرجت باسم عبد الله يجب عليكم أن تزيدوها 10 وتعيدوا القرعة قال عبد المطلب وإن خرجت عليه مرة أخرى ماذا نفعل قالت تزيدوا 10 ثم 10 حتى تخرج عن الإبل حتى يرضى ربكم ويفدي هذا الغلام ولا تتردد واعلم أنك ستنال رضا الآلهة ونجاة صاحبك يقول النبي صلى الله عليه وسلم أنا ابن الذبيحين والمقصود أبوه عبد الله وأبوه الثاني إسماعيل عليه السلام لما رأى إبراهيم خليل الله عليه السلام رؤيا تأمره بذبح ابنه إسماعيل عليه السلام فصدق الرؤيا وهم بذبحه ففداه الله بذبح عظيم جده الأكبر للنبي صلى الله عليه وسلم نبي الله إسماعيل عليه السلام أنا ابن الذبيحين ففرحت قريش جميعا وأصبحت قريش ترفع صوتها وتتفاخر بالكرم والسخاء والنخوة وأخذوا يصيحون بأعلى صوتهم يقولون واللات والعزى لنفدي عبد الله وإن لم يبقى في مكة إبل يا سلام ati bilfillandi ga yagar ke gatin daga bilfillandi nar katti ya midi kapal ma ke galli gol nyalli manga daga na masal bilfillandi sa ke katti do ma yagar ke ti danga jabi dolli katti nga abati serebe nda sere kere khano ko nga adiya ni man khanu ma khawso ti mande na khanu ma khawso ti mande ay serebe nda sere kere khano ko nga khalada khalwa ngeni kebe khani mande metugona akama mbatenga kudo isronga dungere iga yampana mo ko yani angana serebe nda sere kere so kenka ba khan manne haqiqi ni kan jonko fulano haga kinna kama iga dungere na khadu mo khawas ko qalu serebe nda sere kere ono kunga on yogo mo tammi akinna kinya yana batte atizan khadi yogo mo tammi kharken lo khalim de ke batte khanda yogo mo ku tammi am yemede khana yogo mo tammi khana kuliti yana khana kumbagandi khana khare meg yogo mo tammi to khonche fa khol yogo tammi na yogo mo to khonche fa na kullu kholle na abdullah to khonche fa na kello kholle tana donc khana tirage de ber khana quran de ber ko khana quran de ber jimambe tirage khana khura ke ko gelle khura ngana bugu khare me kya kamasu
xana ile foka xana ile ñogome tana bagani gel abdul kharanda khanda tirage nebran abdullah to ngana tirage ngana xina ya xana ile tamu bagani donc khafa quran neberni ñogmo tamido abdullah an xanga wacc quran ngana daga na mbugu ñogmo tammiya kamma abati khakama nga adunge gel tirage ngana gom ñogmo tammi allah dunge khakama nga adunge khakam khadanga mandabo abdullah tongusu xana ile ñogmo tammi kape andabo abdullah kama wajibi yan khakama xana ile ñogmo tammi kape sifana ya tampille xana ile sagena khurake khadi dono abdul muttalib grâce gati gelli onday le ñogmo tammi kape anday le baka abdullah togon kam ma xarul ma de at khayle tamutana kape magambu ñogmo ku togonga dimambe ma xakama ngandunge khadanga maka xakama ngandunge xandu mo xawse xandu ma xawse nga kendimma kelem de kam ma xadaga nan ciagere abdul muttalib annatu nanti abati mangari nindi mangran kama nduge mangari kenkita mangari allem neke agan kata kisi mo be mangari ken khakita dono fare sallallahu alaihi wasallam ay ke digame kono daga nanti hadise ke harigar lampunit hadise ga lampunta kha hadise ke wure sa hante yen nanti ken khursinano fili remmeyo maqsuda gatin khursinano fili remmenga afaydo ifaba abdullah o faya digame nga fabe ngiyam lina khursi sababu nga or ken ko nganda nga agar kuy ke wor nanti aga tep ko yende ber nanti dakata zamzam gede ke jagana usugata le jike be min wacca ini remba na khursi aron quran ko to ara gom abdullah ya afame fil adi kedi ismail qadim mambe fabe khalilullah allah subhanahu wa ta'ala khana ke agar kuy ngori kuy ke ga nyamir nan tani rembe ke khursi ismail ar kuy ke tongundi ahamminta kuy rembe ke ina khursi allah subhanahu wa ta'ala badar khanu mahawaso to khursi foya kebe drengeni ar jahagirni de rabatenga ismail kiso khursi كنا كسمه خورينو صلى الله عليه وسلم نبي الله إسماعيل عليه السلام كان فارقة أنا ابن الذبيحين إتحدث كلام بني حديث كوريك جهانتيان جواب يا خالك يركنكو أو قريش يسو لوكة تسونكو ناكو إن يخلي كنت يقال لوكة نيجا سوي نيجا سوفل أرسل شو كتا أربعو نقو كتا أفايك أني لم نكرن خافو ما يناتو ما كونغانا nanti solution kitene halunga kitene bogno ko kitene ogri katya afrika agri keko ken kholas gan konju so asunya khali asui khanna ngutu kamunga ile na ngosu te fonna cira khunga yi wasulu te khairinga nanti iga lukere yi khannum po khorenga iga tini okunat lata ado uzza mogri abdullah ragana khandu makhawasa haran daya ñogome gan to khimaka haran daya go makka ñogome ciaroni abdullah ken to khursi way roni allahu akbar farem paba iga fare ke be khonno garni kani kem pa wa khursi ne fasu gar defendi ورجعوا مكة والناس في مكة حزينة وفي قلق لأن النبي صلى الله عليه وسلم لأن عبد الله في مكة لأن عبد الله كان في مكة من أحب الناس إليهم وكان أجمل الشباب قريش وأكرمهم خلقا كيف يذبح كيف يذبح فصار عندهم قلق وكآبة شاع الخبر في مكة واجتمعوا الناس وأحضروا 10 من الإبل وتقدم عبد الله وقدموا 10 من الإبل طرحوا القدح فخرج السهم على عبد الله فأضافوا 10 فخرج السهم على عبد الله فألحقوه 10 فخرج السهم على عبد الله فلما زالوا يزيدون 10 فوق 10 يلحقونها 10 حتى بلغت الإبل 100 على التمام 10 عشرات فخرج السهم على عبد الله على الإبل
صرخت قريش بصوت عالي قد رضي ربك يا عبد المطلب فقال لا. قالوا لما لا يا سيد قومك ما القصة يا عبد المطلب؟ القده أول مرة طلع على عبد الله مباشرة هممت لذبحه. قال لهم حتى أضرب القدح 3 فإن خرجت على الإبل 3 هنا أعلم أن ربي قد رضي وإلا فلا بد من ذبح الولد. قالوا كما تريد. فقاموا بالقرعة 3 مرات وفي كل مرة تخرج على الإبل. فقال عبد المطلب الآن اطمأن قلبي وأن ربي قد رضي وكان فداء عبد الله 100 من الإبل. نهر الإبل وجعلها عبد المطلب تعامل للناس والسباع والوحوش في الجبال لا يمنع عنها أحد. فرحت قريش بفداء عبد الله فرحا ما بعده فرح. ثم أخذ عبد المطلب بيد ابنه عبد الله وسار به باتجاه الكعبة. الأنوار المحمدية صلى الله عليه وسلم يتبع بإذن الله. يا خالك غير كنت جامع كوني لانتينا قرآن نبرر نجوم وتمين خامة. قال القرآن أبو عبد الله كمنا سايا القرآن أبو نجوم كني كمان نجيدام. إسا جيدا مكة. سرون شيء مكة سوسينون تو يدوكو. أسوي كونون نخون أسوي جوتينتو. ناتو عبد الله كيبي عبد الله أكوتا مكة نخونا عبد الله عليك في الجليس سرون يسروكو بي مك سروني ملاسري مكة يا عبد الله ملاسري فارم بابو عبد الله عليك في الجليس فونا غيو بيجي مكة كوتانا جليس فونا غيو أي جل مكة فونا غيو بو فرامبين جلاجم فرامبرون تاسو أي فوجي كاني عبد الله فونا كانت فونا تري أني كيف نقول لكونيا عبد الله جيكم بسري كي يدو عبد الله باتين كم هو كينغ خورسين لك سرونغا أسوتو غيري نخونغا أسوتو كونو نخونغا أسوتو جوتين نسينو نخونغا خبار كيري أسانك مكة نخونغا سرون مكفو مانا خبار نانتي اون عبد الله دو اون تيراج نبر عبد الله دو يوغمو تامينا خان كنجان خي مكة نخو سرون مكة فو يوغمو تاميرتي سرمت سردانغا كوتالي يا خارك في يغو اسوري خرسك فلمنا اسوري يانك في يخني اسوري ويرين كان قدغا مي أنا عبد الله نورو مرا كوتا فارين نورو يندا باتين أنا عبد الله فرامبرو مرا كوتا يا سلام يا غاري سوغم كوري إنني خيا كوتا يا غاري سوغم كوري إنني عبد الله دانغا كي يا غاري سوغم كوري إنني عبد الله رومو بابا كوتو إذا عبد الله ريتي نا نيوغو موتاميرتي نا قران دي بريدو مينا خاغا تيراج ndaga bugo عبد الله كاما دونك عبد الله ينقوا كالا إلا نيوغو موتامي كابي tirage ndaga bo Abdullah kam tampille ille nyogo tammi kappe tirage ndaga go Abdullah kam tanjike ille nyogo tammi kappe Quran ndaga bo Abdullah kam tanagati ille nyogo tammi kappe Quran ndaga bo Abdullah kam tankrege ille tammu kappe Quran ndaga bo Abdullah kam tandume ille tammu kappe Quran ndaga bo Abdullah kam tanyere ille tammu kappe Quran ndaga go Abdullah kam tanchege ille tammu kappe Quran ndaga go Abdullah kam tankebe إلا خوران كارتا خدي خوران دغابو عبد الله نيوغومون كاما عبد الله كاما كمي يتو اكا بيركه ميغا جوفين كميا نيوغومون جوف كمي تماما ام كونت ام فوما ميا كمي تماميا تانكبي خوران بوغو نيوغومون كام تيراج دغاغومو نيوغومون قريش سولوكي كلمه سو اسوريتي ديماندي asuri sinon ko asuri joten ko asuri de mande ko Abdul Muttalib ya asu hin Abdullah ya asu son ko asu kharu tabane abatia an kamandu bi Abdul Muttalib ati ay iti mande ay soro nyim manke khabila nyim manke man nangatina ay man ka khibarun dono Abdul Muttalib khuranga agbo Abdullah kam mata bane ta kabana mubasharatan directement anti an khorshini
hamin ta xanna xosi nam ati ay ma khura ke ino khura nyakata magam bugu tani sikki nyogo mo kam ken mina dan kana khunnan ci kama ngadunge Allahu akbar ar khura ke katu eti kebe anga mulam mo khobe anga mulana ya mo khoba nyakundu agri ar khuran katu tafana ay le bakka nyogo mo kam tani fille ay la kata bugu nyogo mo kam tani sikki ay la kata ay metas kan ka fesifa ya tani na katu khuran bugu nyogo mo kam yere Abdullah ati nchonde mem khafu yere nkonta ndan kana ko nchexi Abdul Muttalib ati sonde menga makhafu yere e sonde men makhafu nan tin kama nga dungi Abdullahi khandum makhawu senya keme nyogo me sa henga ne kala ko tabani kya sugen kono Muhammadu kamma ken may sino tummi mo gor jofe inshallah iri nyogo mo kura di kari Abdul Muttalib nyogo mo kunya fafo khore serenchu yige nam akota serenchu yige sira gubente hari jeruntonga gundu fo buru ga gunne ga tienyi ga suyige kubele ga giden kam ma suyige sere sunte sere su kamana kota nga tienyi tan wang tiengo go mo be nam khorosi sunya khali sere su minimi tingari nyogo me magandi nam Abdullah ge khandu ma woseti gelli ku nyogo mo kallenga aga kisi bakka kallenga asunya khali asu konta kha ar konti khabaga ar nya khali khabaga nam asu nya khali be nya khali gam nya falla quraishi ka kono hay mubalagha saga Abdullah dirame Abdul Muttalib dirame ke ada kitella kengra Abdullah ala daga kati al kaaba ya al anwar al muhammadiyya mogu jokida bate taakhir inshallah andanga xikay ndeme ben hadith timir Abdul Karim اللهم اكتب بنا تيسير كل عسر فإن تيسير كل عسر عليك يسير اللهم إنا نسألك العفو والعافية المعافاة دائمة في الدين والدنيا والآخرة يا رب العالمين عايز رسول كما أنا نبي نمكي سيرنا تواننا تواننا سانك أميرو أنا جمال لما خوني لا حركة دوغان تنغان كما أنا من يجي كتير سنة خارجي بالله سبحانه وتعالى غيرني ada kuye kuda kue kado asui dakon garni dono nga kota jike gan quranti gelle khatti khaya gallugonti gelli yaginga amini nasafa mi janun tatenga do nga khilam punte kera makhamu nga khilam punte ke tamda wa khalisin toko wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh